শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria Fest. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuk sajorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. 2027 bisini March talni bisingo no PM Suryaghar Yojana project o 2 lakh hai nukhungo rwjaknai solar energy ni sepsap. O chwngpherangno connect khlainani bagwi Delhi ni simi tender rohorjaknai. Koktisalo hasteo phaimani yagulo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Center Minister Manohar Lal Khattar. Koktisal phungo haino hai Sabrum Agartala thangphai khlainai rail malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa siniya nukya borok. Patimung Bilonia bwkhaksini Ratanpur amchaini rail line o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha GRP thanani police. Haino hai TR01CG0474 marini khungsa malkhung buphango thutai rwphaima bai lehar patimung patimani koktwma. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Patimungo khoroksa phano sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Gondachora bwkhaksini tourist destination Narikel Kunj amchaio sal kolokma romwi chwngpherang tei mobile network kwrwi wngma bai phatar hasteni tourist rokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Bwskangni bisi election no twiwi koktisalo Anando Sagar SB School o bodolni adongrok bai kaisa kok sapano achukha TTAADC ni chairman Bhoboranjan Reang. Aboni logi logi Anando Sagar amchaini dalbidal thai visit khlaijakha. Khoroksa labour samung khlaimani jorao machine bai yakung rajagwi sago dukhu manmani koktwma. Patimung Ujan Abhoynagar amchaio, paithago bono twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Tabuk koktwma sukrubwi. 2027 bisini March talni bisingo no PM Suryaghar Yojana project o 2 lakh hai nukhungo rwjaknai solar energy ni sep sap. O chwngpherangno connect khlainani bagwi Delhi ni simi tender rohorjaknai. Koktisalo hasteo phaimani yagulo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Centre Minister Manohar Lal Khattar. Koktisalo hasteo phai sokpaikha Central Minister Manohar Lal Khattar. Hasteo phaimani yagulono Urban Development Department tei Power Department ni joto officer rok bai kaisa koksa pandao achukha. Aswkni kokthum pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, chwngpherang montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. मैं इसलिए आपका और कृषि के अधिकार पर Aswk kok sanani thangwi Central Minister Manohar Lal Khattar sakha phainai 2027 bisini March talni bisingo no PM Surya Ghar Yojana project ni bisingtwi 2 lakh hai nukhungo solar energy sep sap rwjaknai. Abo hai kheno kaisa project yago naharjakha voluntarily electric meter thepanani bagwi. O meter rwjakmani hinkhe lukurok tei chwngpherang khogwi manglak hwnwi. Abo hai kheno interstate transmission line ni bagwi survey khlaijak tongkha. Survey paimani logi logi no 2026 bisini July talni bisingo no tender ni samung humung rwjaknai hwnwi. चार शहर, बड़े शहर हैं, अगरतला, धर्मनगर, मेलाघर और उदयपुर। इन चारों शहरों को अच्छी सफाई, higher cleanliness level तक इसको लेकर के जाएं, क्योंकि ये चार शहर ऐसे हैं जहां इस प्रदेश में टूरिस्ट भी बहुत आते हैं, तो ऐसे उनको हायर क्लीनलीनेस के स्टैंडर्ड तय करके अलग से 27 करोड़ का फंड इन चार शहरों के लिए और ये तय किया गया है। जहां तक इन सब कामों के करने के लिए एंटरप्रेन्योर्स या फिर हमारे जो डिपार्टमेंट के लोग हैं, उनकी सबकी ट्रेनिंग का काम, इसको करने के लिए हमने कहा है कि यहाँ से कुछ लोगों को या तो यहीं ट्रेनिंग कराएं, हम ट्रेनर भेजेंगे, नहीं तो दिल्ली में अगर भेजेंगे, उनकी ट्रेनिंग वहीं कराएंगे और उस ट्रेनिंग का सारा खर्च वो हम केंद्र की ओर से वहन करेंगे। एक urban challenge fund, ये भी आपको पता होगा कि हमने देश भर में 4 लाख करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट ऐसा सैंक्शन करने के लिए तय किया है, जिसमें से त्रिपुरा में 1200 करोड़ के प्रोजेक्ट अगले एक महीने या ज्यादा से ज्यादा 2 महीने में जो प्रोजेक्ट यहाँ से लेकर के आएंगे, उनको हम क्लियर करके और उस 1200 करोड़ में यानी 300 करोड़ रुपया केंद्र सरकार से होगा, 300 करोड़ रुपया त्रिपुरा सरकार का होगा और 600 करोड़ रुपया जो बोरोइंग एजेंसीज के माध्यम से, फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके माध्यम से लिया जाएगा और जो प्रोजेक्ट बनेंगे, वो revenue generating, income generating projects होंगे, ताकि जो 50 परसेंट पैसा, 600 करोड़ रुपया लिया जाएगा, उसको अगले कुछ वर्षों में जितना term and conditions तय होंगी, उसके हिसाब से उसको वापस किया जाएगा। तो इस प्रकार बहुत से विषय आज हमने urban local bodies के किए हैं। जहां तक पावर डिपार्टमेंट का विषय है, यहाँ भी रूफटॉप सोलर अंदर पीएम सूर्य घर बिजली योजना 1 लाख, नहीं, 2 लाख कनेक्शंस ये मार्च 2027 तक ये दे दिए जाएंगे और इसको कंप्लीट करने के लिए कुछ जो वेंडर्स हैं, वो दिल्ली से भी भेजे जाएंगे, ताकि यहाँ वेंडर्स कम होने के नाते से बाहर से या आसपास के प्रांतों से वेंडर्स यहाँ आकर के और ये 2 लाख के rooftop solar connections, इनको यहाँ आकर के पूरा कर सकें। Aswkni pandao Chengpherang Bedek ni Secretary, Director, Urban Development Secretary, Director no karwi bo manjakha tei kubun officer rok. Rajakhor Aguli ni simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Koktwi sal phungo haino hai Sabrum Agartala thangphai khlainai rail malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa siniya nukya borok. Patimung Bilonia bwkhaksini Ratanpur amchaini rail line o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha GRP thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, koktwi sal phungo Bilonia bwkhaksini Ratanpur amchaini rail line o Sabrum Agartala thangphai khlaimani rail malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa siniya nukya borok. Abai patimungno nukha hinkheno amchaini lukurok koktwma rohorkha Bilonia GRP thanao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bilonia GRP thanani police. Aswkni patimungno twi o kokno sakha Bilonia GRP thanani khoroksa police officer. Sanjay. এটা কোন জায়গা? এখানে ইয়া, রতনপুর। হাসপাতাল? হাসপাতাল হরে রাজি। দক্ষিণ সোনাইছড়ি কয়েছে? দক্ষিণ সোনাইছড়ি আর এদিকে। এদিকে। তো এই যে এটা, এই যে একটা লোক রেল লাইনে কাটা পড়ছে, কতক্ষণে এটা আপনারা দেখছেন? জানি না রে, ইয়া। আপনি এখন দেখছেন, চিনছেন নি? না, না। হ্যাঁ? না। চিনে না? গয়াহরি। গয়াহরি ত্রিপুরা। বাড়ি? বাড়ি সোনাইছড়ি। এখানে কি দেখতেছেন? এই লোকটা দেখতেছি। কি, লোকটা কি রেল লাইনে? রেল লাইনে লোক। রেল লাইনে পড়ে রয়েছে? হ্যাঁ। কতক্ষণে দেখছেন? 9টা বা 8:45টা এরকম। তো কোন সময় এটা কাটা গেছে মনে করেন? কোন সময়? 9টা 8:45টার মধ্যে মারা গেছেন। মানে সাবরুম থেকে রেল আগরতলা যাওয়ার পথে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ? হ্যাঁ। সাবরুম থেকে যাইতেছিল রেল? সাবরুম থেকে মানে বিলোনিয়ার দিকে যাইতেছি। যাইতেছে? এই টাইমে। এই টাইমে এটা কাটা পড়ছে এখানে? হ্যাঁ। তো এটা তো রতনপুর হাসপাতাল না? রতনপুর হাসপাতাল। যে হাসপাতালের কাছেই? হ্যাঁ। এই জায়গাটা দক্ষিণ সোনাইছড়ি আবার রতনপুরও কয়? রতনপুরও কয়। আচ্ছা, লোকটা চিনছেন নি? না, না, চিনি না। কেউ চিনেন না? হ্যাঁ। সবাই শুধু দেখতে আছেন? সাবরুম থেকে আগরতলাগামী রেলের নিচে রতনপুর 81 নম্বর পিলার সামনে রেল ট্র্যাকে একটা সংলগ্ন একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। সাথে সাথে আমরা আসি, এসে এই ঘটনা সত্য, একটা লোক ট্রেনের লাইনে ড্যাশ হয়ে আছে। তো লোকাল লোকদের সঙ্গে আমরা কথা বলে জানতে পারি যে ওই লোকটা আননোন, তারা কেউ এখানে চিনে না। তো ওই হিসেবে আমরা এখন কাজ করছি। তো যা যা আইনগত করণীয় সবকিছু আমরা করব। Paithago a mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi Bilonia sakham nogo, abo hai kheno amchaini lukurok sakha. Tabuk bai kwbangkuk lukurokno thwikha rail malkhung bai pherejagwi. Aswkni patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01CG0474 marini khungsa malkhung buphango thutai rwphaima bai lahar patimung patimani koktwma. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Patimungo khoroksa phano sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Koktwmani bisingtwi saimankha, koktwi salo nukhung khungsani khoroktham borok Matabari thangmani koktwma, phiyaba Matabarini kiphilmani jorao yak narwkmani wngwi buphango thutai lahar patimung patimani. Patimung Chorilam Porimol Chomoni, abai patimungno nukha hinkheno amchaini lukurok koktwma rohorkha Bishalgarh Fire Service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha Fire Service ni adongrok, phiyaba patimungo khoroksa phano sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Kisa sabai kaisa kotor patimungni katikha khoroktham bororok. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi nukjakha phlaka phla. এই পরিমল সময় তারা মার বাড়ি থেকে আইতে লইছিল। মনে হয় তারা ঘুম ধরে আছে। ড্রাইভারের? তারা নিজেই মালিক, তারা, আচ্ছা। ফ্যামিলি আসলো। তো তারা ঘুমে ধরে আছে গা, তো এই যাইরা আউটলাইন হয়ে আছে গা, গিয়ে গাছের লগে ধাক্কা খাইছে। তো আমরা লগে লগে fire service phone করছিলাম। কোন fire service? Bisramganj fire service. তারা খুব তাড়াতাড়ি আইছে। তারপর আবার লগে আমরা ট্রাফিক, বিশালগড় ট্রাফিক দপ্তর। বিশালগড় ট্রাফিক আবার সামনে আসলো, তারাও যথাযথ দৌড়াই আইছে। দৌড়াই এসে যতটুকু হেল্প করছে, এতটুকু। ইনজুরি হয়েছে কেউ? না, না, এমনি কোনো ইনজুরি না, এমনি কোনো কিছু না। তারা ফ্যামিলি, তারা ফ্যামিলি আসলো। তাহলে তারা এখন সুস্থ আছে, সুস্থ গাড়িতে আছে, থাকা? সুস্থ আছে। তাহলে তারা কি মাতারবাড়ি থেকে মানে বাড়িতে, বাড়ির উদ্দেশ্যে পুজো দেওয়ার, হ্যাঁ, ফেরার পথে? মাতারবাড়ি পূজা দেওয়া বাড়িতে রওনা দিছিল। কোন জায়গা দিছে ঘটনাটা? পরিমল চৌমনি ব্রিজের বিশ্রামগঞ্জে ধরে এটা জায়গাটা। কি গাড়ি তারা? এটা মারুতি গাড়ি। Private car? Private, নিজের পার্সোনাল গাড়ি। না, না, Bureau Report, Chini Khorang. Gondachora bwkhaksini tourist destination Narikol Kunj amchaio sal kolokma romwi chwngpherang tei mobile network kwrwi wngma bai phatar hasteni tourist rokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Aswk kok sanani thangwi Narikol Kunj tourist amchaio phainai West Bengal ni khoroksa tourist saka, Gondachorani simi Narikol Kunj phaising thanglaisu khlainani lama belai kheno deramungo klaijak. Abo hai kheno homestay rogo chwngpherang tei mobile network kwrwi kaham sep sap. Abo hai kheno Narikol Kunj tourist amchaio teibo kaham khe naikolnani bagwi Tripura government ni phaising koimung narwkjakha. আমি কলকাতা, West Bengal থেকে আসছি। এখানে এসছি কারণ প্রথমে ছবি দেখেছিলাম, জায়গাটা খুবই সুন্দর আর খুব আনএক্সপ্লোর্ড, এখনো সেইভাবে খুব একটা এক্সপ্লোর্ড হয়নি। আর যেহেতু আমি এক্সপ্লোর করি বলে, ওই জন্য আমি ভাবলাম যে আমি বাবা মার সাথে এখানে এসে খুব ভালো একটা টাইম কাটাই। জায়গাটা এত পিসফুল, এত সুন্দর, এত ভালো। আর স্পেশালি এখানকার যারা স্টাফ, এখানকার যিনি হেড সন্তোষ স্যার, দারুণ, এত ভালো খাবার, সবকিছু খুব ভালো লাগছে। সমস্যা বলতে, হ্যাঁ, দু তিনটে জিনিস আছে যেটা আমার মনে হয় সমস্যা আছে এবং সেটাকে চেক না করলে ট্যুরিজমটা খুব একটা ভালোভাবে ডেভেলপ হবে না। এই জন্যই বলছি, কারণ আমার অলমোস্ট সবকটা স্টেট ঘোরা হয়ে গেছে ইন্ডিয়ার। তো এক তো হচ্ছে যে যখন স্টেশন থেকে এখানে আসছিলাম রিসোর্টে, রাস্তাটা অত্যধিক খারাপ। যে রাস্তাটা 2.5 ঘন্টা, 2 ঘন্টা 45 মিনিটে পৌঁছে যাওয়া যায়, সেটা আমাদের 3.5 ঘন্টার মতো প্রায় লেগে গেছে। কারণ চালানোই তো যাচ্ছে না, এটা তো ড্রাইভার বা অন্য কারোর দোষ না, রাস্তা রীতিমতো কেউ আসতে চাইবে না এখানে। আর এই জায়গাটা ডেভেলপমেন্টের জন্য সেটা একটা হানিকারক ব্যাপার, প্রথম কথা। দ্বিতীয় হচ্ছে যে এখানে কারেন্ট আর নেটওয়ার্কের সমস্যা আছে। তো সকাল থেকে যেমন আজকে ভেবেছিলাম আমি work from home করব, নেটওয়ার্কই নেই, আমার মেসেজই ভালো মতো যাচ্ছে না, হ্যাঁ, আমি কল সেইভাবে করতে পারছি না, ভিডিও কল বা অনলাইন মিটিং যেগুলো, সে তো করতে, এটা একটা খুব বড় সমস্যা। আজকাল 5G সব জায়গায়, নেটওয়ার্ক না হলে তো খুবই সমস্যা, সেটাও একটা খুব বড় প্রবলেম্যাটিক জিনিস হতে পারে ট্যুরিস্টদের জন্য। আর আরেকটা হচ্ছে যে কারেন্ট আসছে যাচ্ছে, আর এত গরম, হ্যাঁ, এত শান্ত আর ভালো জায়গা বলে আমরা, মানে, অতটা আমাদের লাগছে না, কিন্তু এরকম করে যদি বারবার কারেন্ট আসে যায়, তাহলে তো যে কোনো মানুষ, মানে, পাগলই হয়ে যাবে গরমের মধ্যে। তো এই কয়েকটা জিনিস আছে, এটা আমার মনে হয় যে the state government as well as the central government should look into if you really want to develop tourism in Tripura and develop Tripura as a whole state. তো এটাই বলবো, this is my request to the tourism department and to the government, respectable government. Bureau Report, Chini Khorang. Bwskangni bisi election no twiwi koktisalo Anando Sagar SB School o bodolni adongrok bai kaisa koksa pandao achukha TTAADC ni chairman Bhoboranjan Reang. Aboni logi logi Anando Sagar amchaini dalbidal thai visit khlaijakha. Abo hai kheno aswkni koksa pandao kok sanani thangwi TTAADC ni chairman Bhoboranjan Reang saka BCC romwi Tiprasa amchaio ongya VC election. Paithago Supreme Court o case wngmani yagulo wngnani thangwi tongo VC election hwnwi. Aboni logi logino development ni samung humungno twiwi sajakha koklam. Tini chwng oro Anando Sagar o party ni keha meeting, boro o Anando Sagar Village Council ni under o keha party ni meeting khwlaimo. Boro chwng chini bwskango je matma samung tangnai nangnai, Village Council election ni kokma o chwng salaiha. Aboni khwiye development matma oro gram o ma somosya wng tongo, aborokno twiwi chwng salaiha. Tere chini oro tabuk je chwng oro phaimo khe oro school samo chwng naikha, boro twi school student rok je mai misungnai rok bo khokchwi mok bangma tongo. Twi kwrwimani karono, hwnkhe boro water tank keha chwng nugo, abo twi kuno connection kwrwi, abo twi rok somosya rok chwng nukphaiha. Tei bo twi rokno elaka o development ni activity rokno tei kaham khe khenai bagwi chwng meeting o chwng kokma salaiha. Tei ang nijer pho phai naipaiha. Tei aboni bade o chwng tini o duita jaga o chwng meeting khaiha, Anando Bazar sector bai. Tei oro village council o keha meeting. Tini activity bono je chwng bwskango election wngya hwnkhe chini borok rok onek 10 bosor katha election tabuk pho village council election khaiya. State government sob somoi no bahana khe tongo, aboni bagwi chwng uanai tongo. Hwnkhe Supreme Court ni order mote o June mas o je election wngma kok, abo tini jora o pho kuno final draft wngya kho. Are pho notification o chwng nukha, June mas ni 15 tarik ni bisingo abo wng phainai kok, er pore o borang state government ma decision rino abo chwng naisingwi tongo. Jodi se wngya wngwi khe village council, chwng pura bwskango andolon khenai, block rok chini tre tre office rok, bari aborokno chwng nangmi khe tala riye phano pura capture khenai, jor jobordosti khe phano ma khenai. Mami khe chwng aswk naising tongha, 10 bosor chwng opekha khe. Je chini borok bwswk tre suffer khenai, government abono chinta bhabna laiya khe chwng aboni reaction chwng Tipra Motha party bwskango dino chwng strong nai ebong protest khenai. Je chini odhikar no chwngno bodi khe bonchito khe maya. Public naisingwi tongo government ni decision no. Aboni bai no tao chwng cool mane changma khe chwng muhapho action kwrwi bai khe chwng naising tongo. Bureau Report, Chini Khorang. Khoroksa labour samung khlaimani jorao machine bai yakung rajagwi sago dukhu manmani koktwma patimung Ujan Abhoynagar amchaio, paithago bono twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kokti salo khoroksa labour Ujan Abhoynagar amchaio samung khlainani thangmani koktwma. Abo hai jorao machine bai yakung tanjagwi sago dukhu mankha Biswajit Saha. Bini tongthai Camp Bazar amchaio. Paithago sago dukhu manwino twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Machine দিয়ে বাঁশ কাটতে গিয়ে স্লিপ কেটে মেশিনটা লেগেছে আর কি পাও। কি কাজ করতে গেছিল? এই তো বাঁশ কাটতে গেছিল, আমরা যে কাজ টাজ করছি, বাঁশ কি বাঁশ কাটতে গিয়ে কি কামের কাজ থেকে কাটতে গিয়ে সেটা মেশিন স্লিপ কেটে লেগেছে আর কি। কার বাড়িতে কাজ করতেন? আমি তো আজকে নতুন গেছি, আমি আগে ছিলাম। কার বাড়িতে আমি কইতে পারলাম না, দাদা জানে। কতদিন যাবত ধরে মানে কাজ করেন? আমি আজকে প্রথম গেছি। মানে উনি কতদিন ধরে করে? এরা মনে হয় আগে থেকে করে, আমি আজকে নতুন প্রথম গেছি। এমনিতে মানে কাজ কি আছিল? মানে তোমাদের কাজ কি? কি কাজ করতে? আমরা তো মাটি কাটি, আর তাইনে তো রডের সডের কাজ করে। মালিকের নাম জানো? না, মালিকের নাম জানি না। বাড়িটা কোন জায়গায়? হ্যাঁ। যেন কাজ করে? এমন তোমার ওই থানাটা আছে না? ওই থানাটা এই সাইডে, উল্টা সাইডে। আচ্ছা, তোমরা যে কাজ করো, কোনো ধরনের সেফটি দেওয়া হয়নি? আমরা তো কাজ করি স্যার, আমরা তো মাটির কাম করি, আমরা তো সেফটি লইয়া মোটামুটি কাজ করি। আজকে কি কোনো ধরনের সেফটি ব্যবহার করছিলে? আমরা তো মাটির কাম করি, সেফটি তো এমনি কাজ করি, কোদাল টোদাল মাটির চেষ্টা করি। সেফটি নিলে এর মধ্যে দুর্ঘটনা কিভাবে হয়? স্যার, এটা তো অনেক বাঁশটা তো স্লিপ কেটে জায়গা, আমরা তো স্যার এটা আমরা কি নাম ওনার? আমি নামটা চিনি তাই না, আমি আজকে আইছি আর। আচ্ছা, মালিক আইসেনি? অন্য তো একজন আছে দাদা, এখন তাইনে কইতে পারবো। তাইনে কি ওই বাড়ি যাবে? আরে, তাইনে মনে হয় চিনা কি দাদা। বাঁশ কাটতে গিয়ে আমি হিন্দা দিতে পারবো। কিসের বাঁশ? ওই কাটা গিয়ে বাঁশ। কি কাজ করতে গেছে? ওই তো রডের কাজ। মাটির কাজে কি? এরপরে? এরপর ওই কাটতে গিয়া বাঁশটা ছুটে থাকে, মানে মেশিনটা ছুটে গিয়া লেগে গেছে। কি নাম? কার? ওর নাম বিশ্বজিৎ সাহা। কোন জায়গাতে আপনারা কাজ করতেছেন? অভয়নগর, বাড়ি অভয়নগর। কারোর বাড়িতে নাকি? বাড়ি। মালিকের নাম কি? মালিকের নাম তো ঠিক জানি না। কতদিন ধরে কাজ করতেছেন? তা 1.5-2 মাস হয়েছে। এমনি কি মানে বাড়ির কাজ করতেছে নাকি? বাড়ির কাম। আপনারা কি কাজ করতেছেন? আমরা বাড়ির কাম করি, মাটি কাটা, রড মড এটা, বিল্ডিং এর কাম করি। কতজনে আজকে কাজ করতেছে? তবে 2 মাসের কাছাকাছি। এই ওনার কোন জায়গাতে লাগছে? ওই এটা। পায়ে? পায়ে। অবস্থা কিরকম এখন? এখন তো একটু ভালো, মানে বেশি একটা ইয়ে না। মালিক আইসেনি? মালিক আইছে না। কে আনছে হাসপাতালে? আমি আর আমার ঠিকাদার। একজন যে আইছে, উনি কে? উনি আমার লগে। মানে আরেকজন আইলো আপনার যে আমার লগে কাজ করে এখন। যার পা মানে আহত হয়েছে, ওনার নাম কি? ওনার নাম বিশ্বজিৎ সাহা। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি বাজারকাছি বলি। Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasra hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. 2027 bisini March talni bisingo no PM Suryaghar Yojana project o 2 lakh hai nukhungo rwjaknai solar energy ni sep sap. O chwngpherangno connect khlainani bagwi Delhi ni simi tender rohorjaknai. Koktisalo hasteo phaimani yagulo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Center Minister Manohar Lal Khattar. Koktisal phungo haino hai Sabrum Agartala thangphai khlainai rail malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa siniya nukya borok. Patimung Bilonia bwkhaksini Ratanpur amchaini rail line o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha GRP thanani police. Haino hai TR01CG0474 marini khungsa malkhung buphango thutai rwphaima bai lehar patimung patimani koktwma. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Patimungo khoroksa phano sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Gondasora bwkhaksini tourist destination Narikol Kunj amchaio sal kolokma romwi chwngpherang tei mobile network kwrwi wngma bai phatar hasteni tourist rokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Bwskangni bisi election no twiwi koktisalo Anando Sagar SB School o bodolni adongrok bai kaisa koksa pandao achukha TTAADC ni chairman Bhoboranjan Reang. Aboni logi logi Anando Sagar amchaini dalbidal thai visit khlaijakha. Khoroksa labour samung khlaimani jorao machine bai yakung rajagwi sago dukhu manmani koktwma. Patimung Ujan Abhoynagar amchaio, paithago bono twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Dhalai District Bharatiya Mazdoor Sangh ni twidulmung bai kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Manjakha DM Subir Debbarma, Bharatiya Mazdoor Sangh ni State Committee Secretary Halen Debbarma, Dhalai District Committee ni Secretary Narayan Debnath tei District President Arnajit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi DM Subir Debbarma sakha haste committee ni bwkhaktwi bono rwjakha barja hinwi. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sakha DM Subir Debbarma. আজকে আমরা ধলাই ত্রিপুরা জেলা ভারতীয় মজদুর সংঘের জেলা কমিটির উদ্যোগে আজকে একটা সাংগঠনিক সভা। সভার মূল উদ্দেশ্য হলো, প্রথমে ভারতীয় মজদুর সংঘের রাজ্য কমিটির তরফ থেকে আমি সুবীর দেববর্মা, আমাকে ধলাই ত্রিপুরা জেলার প্রভারীর দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে। তো দায়িত্ব নিয়ে আজকে আমার প্রথম এখানে আসা, তার জন্য আমি বলেছি যে আমার সমস্ত স্তরের কার্যকর্তারা যাতে জেলার এখানে উপস্থিত থাকে, তাদের সঙ্গে বসবো, কথা বলবো। সাংগঠনিক ব্যাপারে আমাদের আলোচনাটা মূলত টোটালি সাংগঠনিক ব্যাপারে আলোচনা করেছি। আমার সঙ্গে এসেছে আমাদের রাজ্য কমিটির সম্পাদিকা হেলেন দেববর্মা, এখানে আছে আমার জেলা কমিটির সম্পাদক নারায়ণ দেবনাথ, আছে আমার ধলাই ত্রিপুরা জেলা কমিটির সভাপতি অর্ণজিৎ দেববর্মা মহাশয়। আজকে আমরা এই জেলার বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আমাদের সমস্ত স্তরের কার্যকর্তারা এখানে উপস্থিত হয়েছে। ভালো সমাগম, ভালো আলোচনা হয়েছে, আমরা সবাই এই ব্যাপারে খুশি। Ambasani simi Monis ni kokthum chini khorang. Sal kwdwkma jora romwi kwrwi thangphai khlainani bagwi kaham lama, phiyaba tabuk phano naharjakya mungsa saktharmung. Abai mangphlino kasawi phaikha Mandaini Bailum amchaio. Amchaini lukurok belai kheno kha dujakmani kok sakha Mandaini MLA tei MDC no sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. A lama hamya twino thangphai khlainani nangwi tongkha hwnwi kha dujakmani kok sakha amchaini lukurok. নিয়ে যায়। নিয়ে যায়। আমরা তবু চলাফেরা করার এইটা জন্য। এই পুলের লাগে তো কি কেউ কিছু করে না আর কি। আপনারা এই এলাকায় কত ফ্যামিলি আছে? এখানে আমরা 15 পরিবার আছে। 15 ফ্যামিলি। হ্যাঁ। এই রাস্তা দিয়ে আপনারা যাতায়াত করেন না? আর ওই পশ্চিম বালদুম হেরোতে দিক দিয়ে রাস্তা যায়। এই রাস্তা দিয়ে আসা যাওয়া করে না? তারপরে আপনারা এখনের বর্তমানের যে আপনারা এই এলাকায় এমএলএ কে কি বলবেন? এমএলএ ম্যাডামরে তো কইতেছি আমরা, এই রাস্তা শুধু আমরা চাই। আসা যাওয়ার অসুবিধার আমরা যাই, এখন তো অনেক বর্ষার সময় তো ফ্লাড হয়ে যায়, আমরা অনেক অসুবিধা, খাওয়ান টাওয়ান, যাওয়ান খাওয়ান সব অসুবিধার। আপুলা পানো তো স্কুল টেস্কুল যাওয়ান আছে, কলেজ যাওয়ান আছে, এরাও তো অসুবিধার আর কি। এই লাগে আমরা শুধু এই রাস্তা তো পড়াশোনা করতে, হাসপাতাল যাইতে অনেক অসুবিধা না? অসুবিধার আমার। অসুবিধা চলছে না? শুধু এই রাস্তা যদি আমরা পাইলে তো সুবিধা পাইবো আর কি, আচ্ছা করে। তারপরে বর্তমানে সরকারকে আমরা আবেদন খালি এই রাস্তা, ব্রিজটা যাতে যে কোনো সরকার করো, আমরা কোনো আপত্তি নাই। যে কোনো এমএলএ করো, যে কোনো করো, এটা আমরা কোনো আপত্তি নাই। রাস্তা ভালো হোক। রাস্তা ভালো হোক, আমরা গ্রাম অঞ্চলে সব সুন্দর হয়ে থাকো। এমনি কত বছর ধরে এইভাবে আপনারা ইয়ে? 15-20 বছর আগে আমরা যাবত, আমরা বিয়ের পর আগেও তো এরকম। আমার বিয়ে হয়েছে 27 বছর। এটা এর আগেও তো এরকম। Emni bisi bosor romwi norok obo hai khe kwbai kisa twi thanglai sukhe. 20 years rok kaono tabuk pondo swnamjakya bo. Phaphai thango kun phano khlaiya, khlai khlai mano mani. Sabo phai nongni o amchaini? O amchaini to Jagadish Babu phai thangmani khlai nahmani taksa podong kujaiya. Hwnkhe waisa phuru je samung khlai rinai, bo to sao wngwi nahmani to saimaya kota bo buphuru jani start khlaino saimaya kota. Tai MLA rok phai de naiphaikha? MLA phaiya. Phai thangma phaimani loge le oro naisi thang paiya. 10 poribar prai. Somno o daijor twi daijor hamya bai khe thanglai sukhe nini rok. Watwi phai khe tam thano nomo yang khe twi laio, u MP rok phano par mango. Bo twi kwbangma khe niko rok wng problem rok wng thangkha. O daijor saka twi je kono somoyo durghotona ghotibar na bike bai. Tarpore nongni o amchaini MLA no tam kwchana muchung? Ang khe to kwchana muchungma khe hai se lama rok thik khlai khe ba kaham wng kha ta. Kajei jotoni bagwi no sao, ani bagwi ya, jotoni bagwi purai, kamini borokni bagwi belai se sao. Nini mung? Santosh Debbarma. Emne o thaini mung khe? Baladum Para. Bo ponchayat? Ari ponchayat. Ari. Block khe? Mandai block. Mandai na? Bureau Report, Chini Khorang. Sakni khoroksa chwraino logio twi saltham romwi kwmajak khoroksa nukhungni hamjwk bini mung Champa Sarkar, patimungno twi thanao khlaijakha missing diary. Koktwmani bisingtwi saimankha laithangnai bisi chuku swkang Champa Sarkar kaijakmani koktwma, phiyaba laithangnai 28 May salmario nukhungo kisa misa kok wnglaimani yagulo 29 salmario bwsano logio twlangwi nokni ongkhorwi thangkha hwnwi. Phiyaba kubui patimung tamo abono twi tabuk phano swrai swrai khe saimanya kho nokni bororok hwnwi. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. ঘটনাটা হইলো, তাইন আর 3 দিন, তিনবার গেছে এরকম। কে গেছে? এই চম্পা সরকার। কি হয় আপনার? আমার ছেলের বউ। ছেলের নাম কি? মসিদ সূত্রধর। কোন জায়গা আপনাদের বাড়ি? চেবরি। চেবরি কোন জায়গা? মফিজ টিলার সংলগ্ন। কোন কি? এরপরে আপনার আমরা ভাবলাম কি, তাকে ভুল করলে তো যত আবার তো শুধরানি যায়, তাই না? তো শুধরাইলো না। আপনার 29 তারিখ হয়ে গেছে। হ্যাঁ। 28 তারিখ ঘটনা হচ্ছে। 28 তারিখ ঘটনা। আরে, তাই নিয়ে সোয়াইলা হালা গেছে। আমরা তো বাইত নাই, আমি গেছি একা, একা থাকা আর বাইত না। এরপরে দেন না আপনার লারা বসে। এরপরে তো হের শাশুড়ি কয়, তুমি কুমারঘাট যাইয়া যে দেখতে হয়, সেটা তাইলে কেমনে যায়? এরপরে মানে মেয়ের মা? তে ইয়া কইতে তো কুমারঘাট আমি কেমনে যাই আনতাছি? কয় না, তুমি গেলে ভালো। তেলে তো ইয়ার মা জানে। আমি ওখানে আপনারা হাতে। আর আমার আর কোনো প্রশ্ন না, প্রশ্ন হলো আমার নাতিটারে। কত বছর আগে বিয়ে করছে? 9 বছর হয়েছিল। সন্তান আছে? ওই তো একটা নাতি আছে আমার। কয় বছর? 6 বছর। আপনার সন্দেহ কি হয়? হ্যাঁ? কি সন্দেহ? কার সঙ্গে যেতে পারে? কি নাম জানি কইছিল তো? বিজয় দাস। কোন জায়গা বাড়ি? বাড়ি কইতে পারতাম না। বাড়ি আমরা জানি না। এর মায়ের মা বাবা যে আমাদের জড়িত আছে। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? ও তো আমরা শুধু খালি নাতিটারে পাই দিয়েছি, আর কোনো ইয়ে নাই আমার। আপনারা থানায় কমপ্লেন করছেন? হ, হ, হ। থানাতে? কালকে তো করছে। থানা থেকে কি কইছে? কইছে যে, ই যেটা তো আমার দ্বারা কইছেও না, ফুলায়ও কইছে না, যে আমি বলে কিতা কিতা। তা আমরা দিয়ে গেলাম, যে কালকা কিন্তু হের মা কিন্তু আসলো আমরা বাড়ি। হের মা, হ্যাঁ, এসছে তো একবারে ল্যাম্প ছেড়ে দিছে, এসছে তা। এর আবার রাত্রেবেলা, তাই মা যা কইছে, আমরা তো এখানে মোবাইলে রেকর্ডিং আছে, এর মোবাইলে। আমরা এরা যে কিতা করবো, কেস ফেস করবো, আমরা কইছে। আমরা খুব Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Sonamura Press Club o kaisa kokthum pandani bisingtwi khorokchuku bororokno twiwi khajakha kaisa kwtal committee manjakha Sonamura Press Club ni adongrok. A salo khorokchuku borokrokno twiwi khajakha kaisa kwtal committee. Borokni mung President Biplab Chakraborty, Vice President Tapas Laskar, Secretary Abhijit Bardhan, General Secretary Tutan Chowdhury, Treasurer Amit Dutta, Office Secretary Naresh Das, Executive Committee Member Swapan Chakraborty, Zahirul Islam, Muhammad Mamun. A salo kokthumni bisingtwi kaisa gosimung naharjakha, phainai salo bisik tamni bagwi committee khayawi bisik nwini bagwi khajaknai hwnwi. আমরা সাধারণ সভায় মিলিত হয়েছি। আমাদের সাধারণ সভার মাধ্যমে পুরনো কমিটি ডিজলভ করে নতুন কমিটি নির্বাচিত হয়েছে এবং এই কমিটিতে সভাপতি হিসাবে পুনর্নির্বাচিত হয়েছে বিপ্লব চক্রবর্তী এবং সাধারণ সম্পাদক হিসাবে অভিজিৎ বর্ধন পুনর্নির্বাচিত হয়েছে, কোষাধ্যক্ষ হিসাবে নির্বাচিত হয়েছে অমিত দত্ত, সহসভাপতি হিসাবে তাপস লস্কর এবং সহ সাধারণ সম্পাদক হিসাবে নির্বাচিত হয়েছে টুটন চৌধুরী। তো আমাদের এই কমিটি বিভিন্ন ক্ষেত্রে কর্মসূচি আজকে ঘোষণা করেছে। তার মধ্যে আমাদের প্রশাসনের কাছে দাবি থাকবে যে আমাদের এই পরিকাঠামো, এটাতে আমাদের সংকুলান হচ্ছে না, তাই আমরা নগর পঞ্চায়েত সহ বিভিন্ন কর্তৃপক্ষের কাছে দাবি করব আমাদের জন্য যাতে পরিকাঠামো একটু বড় করে বা কোনো স্থান অথবা বড় পরিকাঠামোতে আমাদেরকে দেওয়া হয় এবং বিভিন্ন কর্মসূচি আমরা জনকল্যাণমূলক হাতে নিয়েছি, ভবিষ্যতে আমরা সেই রূপরেখায় কাজ করব। আমাদের এই বিভিন্ন যে পরিকল্পনা আছে সে ব্যাপারে নবনির্বাচিত সম্পাদক আপনাদের কাছে Bureau Report, Chini Khorang. Hainai khungni malkhung nahara laikhe thutai laimani koktwma kisa sabai kaisa kotor patimungni yakni kati kha malkhung bisingo tongnai bororok. Patimung Gondasora amchaio. Koktisalo Gondasora amchaio TR02N0557 marini khungsa malkhung tei TR01K3322 marini khungsa malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai khungnwi malkhungno deramungo klaimani nukjakha. Abai patimungno nukha hinkhe no rohorjakha fire service ni adongrokno. Khungnwi malkhungni bisingo TR01K3322 marini o malkhung belai speed khe phaimani bagwino abai lahar patimung hwnwi amchaini lukurokni khakhamung. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. আমি গন্ডাছড়া থেকে উদয়পুরের দিকে রওনা দিছিলাম। এই জায়গাটার নাম মনচিলা ধরে, যে হাফটার নিচ থেকে আমি, আমার গাড়িটা 3 নম্বরে ছিল, 3 নম্বর থেকে আমি 2 নম্বরে আনছি, আপরতে আছি। এমন সময় অপোজিট সাইড থেকে আরেকটা গাড়ি, মনে হয় এটা আগরতলা থেকে আসছিল, নাইকুলগঞ্জ যাবেন না, তারা খুব স্পিডে আসছিল। আমি আমার সাইড ঠিকই রাখছিলাম, কিন্তু তারা স্পিড কন্ট্রোল করতে পারে নাই। আমার গাড়িতে তারা ধাক্কা মারে। ধাক্কা মারাতে আমি, আমার সঙ্গে আরো দুজন ছিল, ওরা গাড়ি অন্তত 15 ফুট পেছনে জায়গা, গাড়ি একটা টিলাতে ধাক্কা লাগে। যদি টিলাটা না থাকতো, আমরা অনেক কুচিতে যাইতাম গা, পানি বাঁচতাম না। যাক, আমরা তো অল্পতে পানি পাচ্ছি। এমন সঠিকভাবে, বৈধভাবে চালানোর পরেও যদি এরকমভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়, এটা কিভাবে মানা যায়? এটা তো আমরা মানতে পারি না। এই গন্ডাছড়া ফায়ার সার্ভিসরে ইনফর্ম করছি, পিএসরে ইনফর্ম করছি, কালাঝারিরও করছি, তারাও আসছে। আইয়া তারা তদন্ত করছে। এটা দুটা গাড়ি ওই তারা থানার আন্ডারে পৌঁছে দেওয়ার কথা জানাইছে। আমার গাড়ির নাম্বার TR02N0557। Bureau Report, Chini Khorang. Kwmajak tongmani Rohini Kumar Jamatia mungwi khoroksa sikla koktisalo bono naitugwi nokni bororokni yago yapharwi rwkha Khowai thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha Rohini Kumar Jamatia mungwi khoroksa sikla laithanai saltham swkang Kila thanani bisingo khopjak Russia bari amchaini kwmawi thangmani koktwma paithago nokni bororok naitugmani yagulo phano Rohini Kumar Jamatiano naitugwi tikhlai manya wngwi khlaijakmani missing diary. Paithago patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi a siklano naitugwi tikhlaikha police. আসলে বিকাল 4টা 4:30টা নাগাদ আমাদের তো duty party বিভিন্ন fix party ছিল, চেরমা ছিল, মহাদেব ছিল। মহাদেব ছিল আমাদের যে টিএসআর ছিল, আমাদের পুলিশ টিএসআর যারাই আমাদের ডিউটি পার্টি ছিল। আমাদের তো ওরা এই ছেলেটা, একটা ছেলে যাচ্ছিল, আসলে ছেলেটা একটু অনেকটা মানসিক বা শারীরিক এরকম অসুস্থর মতোই। তো ওকে ডেকে যখন জিজ্ঞেস করলো, নাম ঠিক বলতে পেরেছে, রোহিণী কুমার জমাতিয়া, বাড়ি কোথায় বলছে উদয়পুর কিল্লা, এমন আর কি। তো ও ছবি তুলে সঙ্গে সঙ্গে আমাকে সেন্ড করেছে। তো উদয়পুরে আমি উদয়পুর থানা ওসি সাহেবের সঙ্গে যোগাযোগ করি, উদয়পুর থানা ওসি সাহেব একটু পরেই কনফার্ম করেছে, ইয়েস, ছেলেটাকে পাওয়া যাচ্ছে না এমন। তো সাথে সাথে আমরা ওকে আমরা ইয়েস সেফ কাস্টাডিতে আমরা নিয়ে এসেছি। নিয়ে আসার পরে যোগাযোগ করেছি, ওর ফ্যামিলি গরিব, আসতে পারছে না বলে বলছে পরের দিন সকালে আসবে। তো আমরা ওকে আমাদের সেফ ইয়েতে রেখে, ওকে খাওয়া দাওয়া করে রেখে দিয়েছি। আজকে সকালবেলা একটু আগে ওর মা এসেছে, রোহিণীর মা। আমরা অ্যাকর্ডিংলি ছেলেটাকে, রোহিণী কুমার জমাতিয়া ছেলেটা, বয়স 26 বছর, ওর মার হাতে আমরা ওকে সুস্থভাবে তুলে দিয়েছি আর কি। এখন ওর মা ওকে নিয়ে উদয়পুর কিল্লায় চলে যাবে। Khowai-ni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. हर परचेज पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না। GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. To strengthen the state's energy infrastructure, a high-level review meeting was held at the State Guest House in Agartala on Sunday. The crucial session was chaired in the joint presence of the Union Minister for Power, Housing and Urban Affairs, Manohar Lal, and Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha. An unidentified man lost his life on Sunday after being hit by a speeding passenger train along the Sabroom Agartala railway road in South Tripura. The tragic accident occurred on the railway tracks passing through the Ratanpur area under the Belonia subdivision. TTAADC Chairman Baba Ranjan Reang launched a scathing attack on the state government over the deferred village committee elections, declaring that the grassroots polls must be conducted by hook or by crook. The statement came during the chairman's visit to the Ananda Sagar SP School, where he held an extensive organizational and developmental interaction. Sensational twist in the Bishalgarh minor demise case. A tragic demise that was initially branded as a forced poisoning by a boyfriend takes an explosive turn as a recovered suicide note and video footage turn the finger of suspicion directly onto the victim's own mother. Residents of the Baldung area under Eri Panchayat in Mandai RD block are facing severe daily hardships due to the lack of proper road infrastructure over a local stream. In the absence of a permanent culvert, the local population has been forced to rely on a self-constructed bamboo bridge to cross the stream, risking their safety every single day. Three members of an Agartala-bound family narrowly escaped a severe car accident at Parwal Chomni on the Agartala-Udaipur road in Charilam. The incident occurred while they were returning home after offering prayers at the Udaipur Mata Tripura Sundari temple. Bringing to you the news of the day. To strengthen the state's energy infrastructure, a high-level review meeting was held at the State Guest House in Agartala on Sunday. The crucial session was chaired in the joint presence of the Union Minister for Power, Housing and Urban Affairs, Manohar Lal, and Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha. Tripura's Power, Agriculture and Farmers Welfare Minister Ratan Lal Nath, along with top bureaucratic and engineering officials from the State Power Department, were also in attendance. उसके अंतर्गत The extensive meeting focused on evaluating the ongoing development projects, examining the performance of the electricity sector, and drafting a comprehensive future roadmap for Tripura's power distribution and transmission networks. Our goal is to make Tripura's power sector robust, highly reliable, and deeply technology-driven to ensure uninterrupted service for every citizen, the Union Minister stated following the meeting. The top-tier delegation brainstormed on several critical parameters aimed at modernizing the state's power utility, upgrading outdated substations, expanding high-voltage transmission lines, and reducing technical losses across the state. Curbing frequent power disruptions and implementing automated systems for quicker fault detection and resolution. The Union Minister provided valuable policy guidelines to tap into central funds and accelerate the implementation of revamped distribution schemes in Tripura. North east में कुल मिलाकर 2.59 लाख ऋण वितरित किए गए। त्रिपुरा अकेले में 9,300 से अधिक ऋण जो है वो दिए गए थे। ये योजना 6 साल पहले अर्थात 2020 में शुरू हुई थी। पहले ये 6 साल, 5 साल के लिए थी, अब उसको दोबारा से 5 साल और बढ़ा करके इसको 2030 तक कर दिया गया है, ताकि जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, बहुत छोटे दुकानदार हैं, उनको तीन बार अलग-अलग राशि के हिसाब से किस्त यानी पेमेंट दी जाती है, उनको मंथली इंस्टॉलमेंट्स के हिसाब से वापस ली जाती है। और जो थर्ड ट्रांच है, जिसमें हम 50,000 रुपए देते हैं, साथ में 30,000 रुपए का एक क्रेडिट कार्ड भी देते हैं, ताकि रोटेशन में लगातार अपने काम को बढ़ा सकें। बहुत से ऐसे उदाहरण हैं जिन्होंने तीनों ट्रांच का लोन लेकर के वापस किया और उसके बाद बड़े-बड़े एक प्रकार से काम भी उन्होंने खड़े किए हैं, मार्केट में इंडिपेंडेंट अपने काम खड़े किए, कई अपनी स्वतंत्र डिजिटलाइज्ड पेमेंट का जो हमारी मार्केटिंग होती है उसके अंदर बड़े वेंडर बनकर के वो काम कर रहे हैं। तो एक बहुत अच्छी स्कीम इसके नाते से ये सिद्ध हुई है। The review meeting concluded on a highly productive note, with both the central and the state leadership committing to a collaborative strategy to boost Tripura's economic growth through energy self-reliance and enhance consumer satisfaction. Report by Amit from Agartala, Chini Khorang. Unidentified man lost his life on Sunday after being hit by a speeding passenger train along the Sabroom Agartala railway road in South Tripura. The tragic accident occurred on the railway tracks passing through the Ratanpur area under the Belonia subdivision. According to initial reports, the victim was walking near or crossing the tracks when the Agartala-bound train coming from Sabroom struck him, causing instantaneous fatal injuries. Local residents rushed to spot immediately following the collision and alerted the authorities. The identity of the deceased individual has not yet been established. Upon receiving the information, the contingent of the Belonia Government Railway Police rushed to the site to secure the area. The police recovered the body from the tracks and transported it to the local hospital morgue for a post-mortem examination. আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে সাবরুম থেকে আগরতলাগামী রেলে নিচে রতনপুর 81 নম্বর পিলার সামনে রেল ট্র্যাকে একটা সংলগ্ন একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। সাথে সাথে আমরা আসি, এসে এই ঘটনা সত্য, একটা লোক ট্রেনের লাইনে ড্যাশ হয়ে আছে। তো লোকাল লোকদের সঙ্গে আমরা কথা বলে জানতে পারি যে ওই লোকটা আননোন, তারা কেউ এখানে চিনে না। তো ওই হিসেবে আমরা এখন কাজ করছি। তো যা যা আইনগত করণীয় সবকিছু আমরা করব। এই লোকটা দেখতেছি। কি, লোকটা কি রেল লাইনে? রেল লাইনে লোক। রেল লাইনে পড়ে রয়েছে? হ্যাঁ। কতক্ষণে দেখছেন? 9টা 15টা এরকম। তো কোন সময় এটা কাটা গেছে মনে করেন? কোন সময়? 9টা 15টার মধ্যে মারা গেছেন। মানে সাবরুম থেকে রেল আগরতলা যাওয়ার পথে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ? হ্যাঁ। সাবরুম থেকে যাইতেছিল রেল? সাবরুম থেকে মানে বিলোনিয়া দিকে যাইতেছি। যাইতেছে? এই টাইমে। এই টাইমে এটা কাটা পড়ছে এখানে? হ্যাঁ। তো এটা তো রতনপুর হাসপাতাল না? রতনপুর হাসপাতাল। হাসপাতালের কাছেই? হ্যাঁ। The Belonia GRP has registered a case of unnatural death and initiated a thorough investigation into the circumstances surrounding the incident. Authorities are currently circulating descriptions of the victim to local police stations and villages in an effort to establish his identity. Bureau Report, Chini Khorang. TTAADC Chairman Baba Ranjan Reang launched a scathing attack on the state government over the deferred village committee elections, declaring that the grassroots polls must be conducted by hook or by crook. The statement came during the chairman's visit to the Ananda Sagar SP School, where he held an extensive organizational and developmental interaction with local villagers and community elders. Beyond political discussions, the chairman directly inspected the school's basic infrastructure, focusing heavily on the heavily dilapidated condition of the school water tank, which has been disrupting clean drinking water access for students. He directed local officials to initiate immediate repair work. The state government might be keeping the village committee elections on hold, but this cannot continue indefinitely. These crucial grassroots polls must be conducted by hook or by crook to restore true democratic governance in the hills, TTAADC Chairman Baba Ranjan Reang asserted. Tini chwng oro Ananda Sagar o party ni keha meeting, boro Ananda Sagar Village Council ni under o keha party ni meeting khlaimo. Boro chwng chini bwskango je matma samung tangnai nangnai village council election ni koma o chwng salaiha. Aboni khoye development ma aro gramo ma somosya wng tongo. Aborokno twiwi chwng salaiha. Etre chini ro tabuk je chwng ro phaimo khe ro school samo chwng naikha. Boro twi school student rok je mai misungnai rok bo khokchwimo kwbangma tongo. Twi kwrwimani karono, hwnkhe boro water tank keha chwng nugo, abo twi kuno connection kwrwi, abo dei rok somosya rok chwng nukphaiha. Bo dei rokno elaka o development ni activity rokno tei kaham khe khenai bagwi chwng meeting o chwng koma salaiha. Tei ang nijer pho phainai kha. Aboni bade o chwng tini o duita jaga o chwng meeting kha, Ananda Bazar sector bai. Tei oro village council o keha meeting. Tini activity bono je chwng bwskango election wngya hwnkhe chini borok rok onek 10 bosor katha election tabuk pho village council election khaiya. State government sob somoi no bahana khe tongo, aboni bagwi chwng uanai tongo. Hwnkhe Supreme Court ni order mote o June mas o je election wngma kho, abo tini jora o pho kuno final drafting wngya kho. Ani pho notification o chwng nukha, June mas ni 15 tarik ni bisingo abo wng phainai kho, er pore o borok state government ma decision rino abo chwng naisingwi tongo. Jodi se wngya wngwi khe village council, chwng pura bwskango andolon khenai, block rok chini tre tre office rok, bari aborokno chwng nangmi khe tala riye phano pura capture khenai, jor jobordosti khe phano ma khenai. The TTAADC chairman outlined several critical agendas during his interaction with the Ananda Sagar villagers. Bureau Report, Chini Khorang. Sensational twist in the Bishalgarh minor demise case. A tragic demise that was initially branded as a forced poisoning by a boyfriend takes an explosive turn as a recovered suicide note and video footage turned the finger of suspicion directly onto the victim's own mother. মানে বিশাল জায়গা। আমি বিশাল করে গেছি। তারপরে আমার কাছে, আমার জিজ্ঞেস করছে যে আমি আরে ভালোবাসি কি না। The victim's mother, Jasmine Begum, claimed that Sumaya's boyfriend forcefully poisoned her outside their house. A hospital video showed the victim echoing this through locals suspect domestic coercion. কালকে দুপুরবেলা 2টা, 2:30টার সময় ছেলে ফোন করে লইয়া গেছে, ফোন করে নিয়া ওষুধ খাওয়াই দিছে, কাশি ওষুধ, গলার চিপা দিয়া, গলার চিপা দিয়া 2:30টা 3টা বাজে গলার চিপা দিয়া খাওয়াই দিছে, ধইরা। এরপরে মাইয়া খাইতো চায় না, জোরাজুরি করে খাওয়াই দিছে। তারপরে আমি দেখতে লাইছি, মাইয়া চিল্লান দিছে দুইটা দনে, আমি দেখতে লাইছি বেড়ার ফাঁক আছে না, ফাঁক দিয়ে দেখতে লাইছি, দেখতে কারণে তে আবার মাইয়ারে ফালাই, বোতলটা ফালাই দিয়া, শব্দ মুখ গিল, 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 মাইয়া গিলা লাইছে তোরে। এরপরে গিলা লাইনে মাইয়ারে ফালাই দিয়া, তাড়াতাড়ি তে বাইক উঠতে দৌড়ে গেছে গা। ওই ছেলেটার সঙ্গে আপনার মেয়ের কি সম্পর্ক? মানে, এমনি কথা বলতো, কিন্তু আরেকজন একটা, মানে, প্রেম করে, কিন্তু মাইয়ার সাথে ভালোবাসার সম্পর্ক আসলো আপনার মেয়ের? আসলো। আপনার মেয়ে তো কইছে যে আপনার মেয়ের সঙ্গে পাশাপাশি আরেকটা মেয়ের সঙ্গে ওই ছেলেটার সম্পর্ক। হ, হ। এরকম করার কারণটা কি? মেয়ে, এখন তারা ছেলেটা ফোন করে নিছে বাড়ি থেকে যে আমরা মধ্যে একজন ঝগড়া হইছে, মিটিয়ে নিমু, আর তুই বাড়ি থেকে নিয়ে এসেরা, হাতে ধরে টান দিয়া ওষুধ গলা চিপা দিয়ে ওষুধটা খাওয়াই। However, Samir Uddin has vehemently denied the alleged charge, releasing a handwritten suicide note and a WhatsApp video clip recorded by Sumaya while consuming the poison in her room, turned the finger of suspicion directly onto the victim's own mother. ঘটনা হলো যে মেয়েটার সাথে আজকে গত 1 বছর সামথিং এর সাথে সোশ্যাল মিডিয়া থেকে আমার পরিচয়। তারপর সব কিছু নর্মাল চলতেছে, ভালোভাবে চলতেছে। রিলেশনের 6 মাস পরে ফ্যামিলি, দুনো ফ্যামিলি জানছে। জানার পরে তারা কইছে যে মাইয়া এখন নাবালিকা, 18 হইলে মাইয়ারে আমার কাছে দিয়ে দিন, এই সুযোগে আমি কিছু করতাম। তারপরে মাইয়ার উত্তেজনা তো আর ইয়া করা যায় না। মাইয়া কইছে যে এখনই বিয়া করা লাগতো, মাইয়া মায়ের বাড়ি থাকবো, আমি আমার বাড়ি থাকতাম, মাইয়ার বয়স হলে মাইয়ারে নিয়ে যেতাম। তারপরে আমি ফেরা কইছে ফ্যামিলিতে লোক পাঠাইতাম, তো লোক পাঠাইছি সলিউশন লেগে। সলিউশনের মাঝখানে আমার বাড়ির লোক যাওয়ার পরে 3 মিনিটের ভিতরে মাইয়ারে হোম গার্ডে নিয়ে গেছে, হোমের তারা এসে নিয়ে এসে 11 দিন রাখছে ওইখানে। এখানে তো আমার ফ্যামিলি আর কিছু করতে পারে না, কারণ হোম গার্ডে যে তারা যেহেতু আইয়া বসছে, তারা তারা মতো আবার বাড়িতে আইয়া বসছে। তারপরে মাইয়া 1.5 মাস আগে একবার বিষ পান করছে, জিবিতে আসছিল গত 5 দিন ভর্তি, তারপর 5 দিন থেকে আমি 4 দিন হেলথে আসছিলাম। থাকাকালীন পরে এর ছুটি হচ্ছে, ছুটি হওয়ার পরে বাড়িতে এসে আবার সব কিছু নর্মাল। তারা মাইয়ার মা হের সাথে কইতো যে আমার কাছে সুন্দর মতো দিয়ে দেবো বলেছিল। হে যদি স্কুলে যাইতো বা টিউশনে যাইতো, যাওয়ার পরে আমার আবার ফোন দিয়া হুমকি দিত, যা বলার তা বলতো। তারপরে মাইয়ার মার আবার এই মাইয়ার ছেলের টিউশনের মাস্টারের সাথে অবৈধ সম্পর্ক আছে, চলতেছে। এই খবর মাইয়া সব কিছু জানতো, আমার সব কিছু শেয়ার করছে। করার পরে মাইয়া মাইয়ার মার সাথে একটা সম্পর্ক খারাপ হয়ে গেছে। হওয়ার পরে এখন মাইয়া আবার গত 3 দিন আগে আবার বিষ পান করছে। করার পরে মাইয়া তো মাইয়ার বান্ধবী আনতে গেছে, mobile switch off পাইছে। সুইচ অফ পাওয়ার পরে মাইয়ার মা আমার ফোন দিছে, যেমনি আমার সামনে বকছে, বকার পরে তারপরে মাইয়া বাড়িতে গেছে, আমার ফোন দিছে, ফোন দেওয়ার পরে আমারে কইছে যে mobile switch off হয়ে গেছিল, আমি তো কইতে পারছি না। আমি বলছি, "আচ্ছা, ঠিক আছে, তুই লাউডটা দে।" মোবাইল লাউড স্পিকারটা দিয়ে দিচ্ছে। আমি বলছি, "ঠিক আছে, আজকে পরে তুই আমার কল করিস না, এসএমএস করিস না, তুই তোর মতো থাক, আমি আমার মতো থাকি। কারণ তোর বাড়ির, তোর মা তো তোর লোক এক কথা, আমার লোক এক কথা, এটা তো দুই তরফ হয়ে গেছে। তোরে তোর লোক আমাদের দিয়ে দিব, তুই সাইড হয়ে থাকলে, বাড়িতে না থাকলে আবার আমারে ফোন করে হুমকি দিব, বহাত বাধ্য করবো। এটা তো আর হয় না, তুই তোর মতো থাক, তার কথা মতো শোন, শোন, আমার আমার মতো থাকতে হবে। সে আমারে কইছে যে, মানে, বিশাল যাইতাম। আমি বিশাল করে গেছি। তারপরে আমার কইছে, আমারে জিজ্ঞেস করছে যে আমি এরে ভালোবাসি কি না। সে অন্য কেউরে ভালোবাসে। তারপরে হ্যাঁ আবার জোর করে গলা চিপা দেয়া এত বিয়েতে বিষ করে। হ্যাঁ। আচ্ছা, তোমরার মধ্যে মানে কি সম্পর্ক আছে? রিলেশনে। রিলেশনে আছে? কতদিন যাবত? তো 1 বছর যাবত। এটা কি বাড়ির মানুষে জানতো? হ্যাঁ। বাড়ির মানুষে জানতো? হ্যাঁ। তুমি কি তোমাদের কিছু কি কারণে? হ্যাঁ, আমারে জিজ্ঞেস করছে যে, "আরে ভালোবাসি।" আমি বলছি, "না, আরে ভালোবাসি না।" তারপরে তুই আরেকজনকে ভালোবাসি, আমি তো আরেকজনকে ভালোবাসি। হ্যাঁ। হ্যাঁ। Reporter Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. Residents of the Baldung area under Eri Panchayat in Mandai RD block are facing severe daily hardships due to the lack of proper road infrastructure over a local stream. In the absence of a permanent culvert, the local population has been forced to rely on a self-constructed bamboo bridge to cross the stream, risking their safety every single day. According to local sources, a permanent box culvert over this water body has been a long-standing demand of the villagers. The commuters, including school children and elderly residents, face immense difficulties and hazardous conditions while navigating the fragile bamboo structure, especially during emergency situations. Local residents stated that they have repeatedly raised this critical infrastructure issue with their public representatives. However, despite multiple appeals and assurance, no concrete steps have been taken to initiate the construction of a box culvert. ফুটু টুটু তুললে ওই নিয়ে যায়। নিয়ে যায়। আমরা চলাফেরা করেন এই পুলের লাগে তো কি কেউ কিছু করে না আর কি। আপনারা এই এলাকায় কত ফ্যামিলি আছে? এখানে আমরা 15 পরিবার আছে। 15 ফ্যামিলি। হ্যাঁ। এই রাস্তা দিয়ে আপনারা যাতায়াত করেন না? আর ওই পশ্চিম বাথরুম হেরতে দিকে রাস্তা যায়। এই রাস্তা দিয়ে আসা যাওয়া করে না? তারপরে আপনারা এখনের বর্তমানের যে আপনারা এই এলাকায় এমএলএ-কে কি বলবেন? এমএলএ ম্যাডামরে তো কইতেছি আমরা, এই রাস্তা শুধু আমরা চাই। আসা যাওয়ার অসুবিধার আমরা যাই, এখন তো অনেক বর্ষার সময় তো ফ্লাড হয়ে যায়, আমরা অনেক অসুবিধার, খাওয়ান টাওয়ান, যাওয়ান খাওয়ান সব অসুবিধার। আপুলা পানো তো স্কুল টেস্কুল যাওয়ান আছে, কলেজ যাওয়ান আছে, এরাও তো অসুবিধার আর কি। এই লাগে আমরা শুধু এই রাস্তা তো পড়াশোনা করতে, হাসপাতাল যাইতে অনেক অসুবিধা না? অসুবিধার আমার। অসুবিধা চলছে না? শুধু এই রাস্তা যদি আমরা পাইলে তো সুবিধা পাইবো আর কি, আচ্ছা করে। তারপরে বর্তমানে সরকারকে আপনারা আবেদন খালি এই রাস্তা, ব্রিজটা যাতে যে কোনো সরকার করো, আমরা কোনো আপত্তি নাই। যে কোনো এমএলএ করো, যে কোনো কিছু করো, এতে আমরা কোনো আপত্তি নাই। রাস্তা ভালো হোক। রাস্তা ভালো হোক, আমরা গ্রাম অঞ্চলে সব সুন্দর হয়ে থাকো। The frustrated locals have urgently appealed to the state government and relevant authorities to intervene immediately and sanction a permanent box culvert to ensure safe connectivity and resolve the commuting woes permanently. Bureau Report, Chini Khorang. Three members of an Agartala-bound family narrowly escaped a severe car accident at Parimal Chomni on the Agartala-Udaipur road in Charilam. The incident occurred while they were returning home after offering prayers at the Udaipur Mata Tripura Sundari temple. স্যার, আপনারা পরিমল সম্বন্ধে কি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল? According to local sources, an Agartala-bound vehicle crashed into a roadside tree at Parimal Chowmuhani in Charilam after the driver reportedly fell asleep at the wheel. The occupants, a family of three, were returning home after offering prayers at the Udaipur Mata Tripuri Sundari temple. Following the incident, personnel from the Bishramganj Fire Service immediately rushed to scene. Fortunately, all family members escaped the accident unhurt and are reported to be safe. আরে পরিমল চৌমুহনী তারা মার বাড়ি থেকে আইতে লইছিল। মনে তারা ঘুম ধরে আছে। ড্রাইভারের? তারা নিজেই মালিক, তারা ফ্যামিলি আসলো। তো তারা ঘুমোতে ধরে আছে গা, তো এই গাড়িটা আউটলাইন হয়ে আছে গা, গিয়ে গাছের লগে ধাক্কা খাইছে। তো আমরা লগে লগে fire service phone করছিলাম। কোন ফায়ার সার্ভিস? বিশ্রামগঞ্জ fire service. তারা খুব তাড়াতাড়ি আইছে। তারপর আবার লগে আমরা ট্রাফিক, বিশালগড় ট্রাফিক দপ্তর। বিশালগড় ট্রাফিক আবার সামনে আসলো, তারাও যথাযথ দৌড়াই আইছে। দৌড়াই এসে যতটুকু হেল্প করছে, এতটুকু। ইনজুরি হয়েছে কেউ? না, না, এমনি কোনো কিছু না, এমনি কোনো কিছু না। তারা ফ্যামিলি, তারা ফ্যামিলি আসলো। তাহলে তারা এখন সুস্থ আছে, সুস্থ গাড়িতে আছে, থাকা? সুস্থ আছে। তাহলে তারা কি মাতার বাড়ি থেকে, মানে, বাড়ির উদ্দেশ্যে পুজো দেওয়ার, হ্যাঁ, ফেরার পথে? মাতার বাড়ি পূজা দিয়া বাড়ি রওনা দিছিল। কোন জায়গা দিচ্ছে ঘটনাটা? এটা পরিমল চৌমুহনী ব্রিজের বিশ্রামগঞ্জে ধরে এটা জায়গাটা। কি গাড়ি তারা? এটা মারুতি গাড়ি। Private car? Private, নিজের পার্সোনাল গাড়ি। Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges.